Coal has long been mined from deep within the earth and used to generate energy, light, and warmth. But can it teach us something about generating spiritual energy? ס'דא א שיחה פונעם רעבן פון שווער בנוגע צו א ענין פון מרגליות און בנוגע צו ענין פון גחלים, וואס ער האט דעמאלט מבאר געווען אז מרגליות געפינען זיך אויפן דעק פון ים, און אזוי אויך גחלים קוילן געפינען זיך במעבה האדמה, און דער סדר איז אז מ'דארף זיך אראפלאזן אין ים און אזוי אויכעט אין מעבה האדמה, און פון דארטן ארויסקריגן די גחלים וואס זיי ווארעמען און זיי מאכן ליכטיג, און אזוי אויכעט ארויסקריגן די מרגליות פון דעק פון ים. און האט דעמאלט מסביר געווען אז די ארבעטער האבן אן אנפירער וואס ער מאכט דעם גאנצן סדר און תוכנית ווי אזוי מען זאל גראבן במעבה האדמה און ווי אזוי מען זאל זיך אראפלאזן, און על דרך זה אויכעט ווי אזוי מען זאל זיך אראפלאזן אויפן אין ים אויף ארויסקריגן די מרגליות. און אויף דעם אנפירער קען מען זיך פארלאזן, אזוי האט דער רבי דעמאלט געזאגט אין דער שיחה, נאר וואדען מען דארף אז די ארבעטער, די וואס לאזן זיך אראפ אויף צוליב ארויסקריגן די גחלים מיט די מרגליות, זאלן אלץ אויספירן פונקטליך ווי דער אנפירער האט זיי אנגעוויזן. דערנאך האט ער מוסיף און מסיים געווען אז דאס איז בנוגע צו דער עבודה, מען דארף אבער האבן, זייענדיג במעבה האדמה און בתוך הים, דארף מען אבער האבן דעם רוח חיים, וואס דאס קומט דורך דערויף וואס ער פארבינדט זיך מיטן אוויר וואס ער געפינט זיך על גבי על פני הים ועל פני האדמה דורך פארשידענע אופנים, אבער אין דערויף קען ער זיך ניט פארלאזן אט דאס וואס דער אנפירער האט רוח חיים, יעדער ארבעטער אליין דארף שטיין אין א פארבינדונג מיט דעם רוח חיים שעל פני האדמה ושעל פני הים. און האט מסיים געווען און מבאר געווען אז מבאר זיין דעם נמשל פארשטייט דאך יעדערער, אז אין חסידות איז דער ענין הגחלים וואס דאס ווארעמט און דאס מאכט ליכטיג. וואס דער ענין וואס מען זאגט אז מען דארף האבן דעם קשר מיט רוח חיים איז דאס ווי ס'האט זיך גערעדט שבת און ווי דער רבי האט דעמאלט מרמז געווען אז דער נמשל איז מובן איז דאס איז פארשטאנדיג אז ניט ווי די שיטה איז פון צדיק באמונתו יחיה אויף א גענוג אז ער זאל האבן אמונה און אלע איבעריגע עניינים ווי איז צדיק וועט אים דער צדיק הדור וועט אים מחיה זיין נאר מען דארף אליין הארעווען אין לימוד החסידות. און דער לימוד דארף זיין דער לימוד המביא לידי מעשה בכל הענינים וואס חסידות פאדערט אויף אין דעם בכן בהנוגע למחשבה דיבור ומעשה בחייו היום יומיים. דער חילוק פון גחלים און מרגליות איז, ווי דער רבי האט מבאר געווען אין דער שיחה דער ענין פון גחלים, אז דאס איז א ענין וואס ווארעמט און מאכט ליכטיג, וואס אט דאס באשטייט זיך דער גאנצער ענין החיים, איז חיים איז דאך פארבונדן מיט חום, וואס דאס איז היפך הקרירות, קרירות איז דאך דער ענין פון מיתה רחמנא ליצלן, דער סימן פון חיים איז איז דאס דער ענין פון חום פון ווארעמקייט. וכידוע די אריכות הביאור ווי חסידות איז מבאר בכמה מקומות אז ערגער פון אלץ איז בשעת ס'דא דער ענין הקרירות. און ער איז נאך מוסיף אז גחלים האבן צוויי זאכן ניט נאר ס'ווארעמט נאר דאס מאכט נאך ליכטיג אויכעט, ס'קאן זיך זיין א לעבעדיגע זאך, און על דרך פון חיי הבהמה אז ער טוט אלץ עניינים וואס בטבע איז דאס ביי אים. וואס דאס איז דער ענין ווי ער איז מחלק אין תניא פון עובד אלקים לאשר לא עבדו, אז אשר לא עבדו קען אויכעט זיין אזא מין וואס ער איז מקיים כל התורה כולה, נאר וואס דען פארוואס ווערט ער אנגערופן אשר לא עבדו דערפאר וואס ביי אים איז הרגל נעשה טבע שני, במילא ביי אים איז שוין געווארן א טבע און מער ווי טבע מער ווי זיין הרגל טוט ער ניט אין תורה ומצוות, איז האט ער די אלע ש"י עולמות פון עולם הבא, און אף על פי כן ווערט ער אנגערופן אשר לא עבדו און ניט דאס איז דער תכלית העבודה, תכלית השלימות האדם. און חסידות איז דאס מסביר און מבאר אז מען דארף דאס אנווארעמען און מען דארף דאס ליכטיג מאכן כדי ס'זאל זיין די עבודה מתאים להציווי והרצון העליון, וואס דאס איז אן עבודה פון לשון איבוד עורות, טון היפך הטבע די עבודה בכל מאדך, וואס דאמאלט דעמאלט ווערט מען אנגערופן אין גמרא עושים רצונו של מקום, מה שאין כן אז ניט אזוי ווערט עס אנגערופן אין עושים רצונו של מקום כאטש ס'דא בכל לבבכם ובכל נפשכם, וואס דאס איז דאך א גמרא אין נגלה דתורה אין ברכות. ווי אזוי קומט מען אבער צו די עבודה בפועל אז ער זאל זיך ניט באגנוגענען מיט זיין תורה ומצוות וואס כל ימיו ממולאים בזה, און זאל מאנען ביי זיך נאך אן עבודה פון בכל מאדך וואס פעלט אים אן דערויף, איז אויף דערויף זאגט מען אז דאס דארף מען גראבן ממעבה האדמה, על דרך פון די תורה פון בעל שם טוב אויף כי תהיו אתם ארץ חפץ, אז ס'די יעדער איד איז אן ארץ חפץ אין וועלכע ס'איז באהאלטן אוצרות און א יבול גדול ביותר, וואס כדי צוצוקומען אהינצו דארף מען דאס גראבן כמטמונים תחפשנה. און ווי ער איז מבאר אין תניא אויפן ענין וואס דאס איז דער ענין פון אוצר יראת שמים צו וועלכן מ'קען צוקומען דווקא על ידי יגיעה, וואס אט דאס איז די כללות הענין וואס מ'דארף גראבן במעבה האדמה. און אזוי ווי דאס איז אן עבודה חדשה אין שלחן ערוך איז דאך דאס ניט אנגעוויזן מער ניט ווי אין רמזים, איז אויף דערויף איז דא דער אנפירער וואס דאס זיינען רבותינו נשיאינו ביז נשיא דורנו וואס דאס איז דער רבי דער שווער וואס האט אויסגעשטעלט די גאנצע תוכנית מיט די גאנצע סדרי העבודה ווי אזוי מען זאל קענען ווערן דערווארעמט און זאל ווערן ליכטיג ביי זיך און אין די ד' אמות און חלקו בעולם, ביז וואנעט אז ס'עט ווערן אן עבודה כדבעי כמאן דבעי למעבד אזוי איז אזוי עביד. וואס דאס ווערט דורך דערויף וואס אין פועל ממש האט מען טאקע א קביעות בכל יום אין לימוד החסידות און אין לימוד הנגלה, און מ'איז ניט יוצא דערמיט פון די שיעורים פון חת"ת וואס דאס איז שוין געווארן א הרגל נעשה טבע, במילא איז אין דערויף ניטא דער ענין פון א עובד אלקים, דאס אשר לא עבדו און אף על פי כן מוז ער היטן חת"ת, נאר מ'מאנט טאקע ער זאל אין פועל ממש ענטפערן עפענען א קונטרס צו א מאמר צו א ספר און זאל טאקע אליין לערנען און הארעווען ביז וואנעט אז ער עט פילן דערפילן ביי זיך אז ער האט געהארעוועט אויף פארשטיין אט א דעם מאמר כאטש אפילו ער קען אזויפיל און אזויפיל מאמרים און קאן זיי בעל פה און איז זיי חוזר ברבים און האט הנחות וכו' וכו'. און לולא זאת פעלט דער קישור מיטן רוח חיים, במילא קאן מען פארבלאנדזשען און מען ווייס ניט וואס דערפון עט זיין דער סוף, ווי דער רבי האט געזאגט דער לשון אין די שיחה דער לשון נפל. און ס'איז קיין אנדער עצה דערצו ניטא, אז אין פועל ממש אט דאס וואס ער האט געלערנט כל ימיו איז אף על פי כן אז ס'קומט א נייער טאג, חדשים לבקרים איז דער ציווי מחדש, נאכאמאל זיך זעצן לערנען, ניט קוקנדיג וואס ער האט א רכוש עצום, אזויפיל און אזויפיל אין נגלה, אזויפיל און אזויפיל אין חסידות. און דער עיקר איז אז מ'זאל וויסן זיין ווי דער רבי האט איבערגעגעבן פון רבי'ן נשמתו עדן אז ס'דארף זיין טאפארו דא פלאחו, אז דאס מיינט מען טאקע אים אליין, ניט א זון און ניט אן איידעם און ניט אן אייניקל און ניט זיין באלעבאסטע, טאקע אים אליין.